iti tunggal pitik ki puso. Ada guru-uray nga istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Apay anarabyan ka nagawid ha? Kasangsangpat ko lang manipod iti trabaho. Mabisina kon, sawan pa'y naluto pang rabyan? Pasensya kaila ko man, mamang. Adupay ngamin tinaramit ko iti pagadalan. Sa jak nakalugan adagos. Nagadupay lang ang rason mo. Adan kaayan ayat mo, saan ka ni, ha? Awan pa'y, mamang. Saan kan nga gulbod pa eh? Ti ammom, jak madamdamag dagiti agar-aram kan ka? Saan nga gululbod? Awan ka ayan ayat ko. Di ka pa lang amin artig na Ethel. Ang kagluto. Siya pa ngamin di makitkita yung. Di manong arton. Nasapa matanalpas ti klase na iti kasto nga aldaw. Sumungbat ka pa'y lang amin! Mamang. Nakarangnanggas kayo. Kaslasandak nga, ana. Anya ti kunam? Talaga ang kayat mo ti masaktan? Ah! Anay ko! Patan niyo ti ko, mamang. Masaksakitan. Hindi ka katdang nga. Imbis nga tignay ka nagluto. Makisinsinong bat ka pailaan. Tunukan siyak ti mangdangrangkin ka. Hello? Nanang, niadil mo na ito eh. At takpay lang dito opisina. Sandakon nga uray nakadwayo amang rabi. Ado ba'y daramide, katrabinton na makasangputak. No, day tati ko nam anak ko. Naimbag ta imawag ka. Nagagat kalaunay. Sika ti mangimaton iti bukod mo anegosyo. Saan kumamot ang masapol ng agparabi ika? Napagasada na ka ng parang ID negosyo. Sana kasi di, anak ko rapayak pailaan. Awan nga mintinam na asang patam nga asawam. Anya ka di pailaan ti sapulam. Ada aminin ken ka akinanamay. Namin ano ka din ngayong baga kada kayo. Nasaysaya ti kastoy ang kasasaad ko. Sige nanang, bye. Bye anak. Nasaysaya at matayak langan. Ngam itiro rumandak tagi tinaganlag kanyak. Paglalo ni mamang. Sisyak lang aron na babae nga anak takin ni papang. Pero rumandak pa'y. Idin to tati manong arton. Saan man. Manipot pa'y di ubingag. Kasyaitan. Awan ka din ti karbagak nga agragsak. Kaslajak na puutan ti sangpot mo idirabi anak. Kalpasan anak ka panganak. Simre ka kung niti kwartok. Naimasin ti turog yo, di makasangputak. Nanggagwit ti sala sinapik siya nga urok yo. Gapo nga tayo iti ibang panog kun a. Kunakmat ngamin kada kayo, ang mga ala tayo iti katulong. Di yung tumot kayat. Anya ti serbina nagpabakna. No di yung kayat agnamay. Madalaki ti masaw dagiti kaaruba anak ko. Ha? Idi malatiw ka anagyan dito'y lugar ni. Amuda no kasano ti kinakurapay tayo. Ay, unay lakit tinaya. Ala, no dayta ti pampanunutan nyo. Awan mabalin ko. Saan mo ka di nakita ni Ardon, Ethel? Pukawak laki din na pukaw. Awan mo't gamit ti kwarto na. Saan nyo gayab nga amo nga imyan idirabi papang? Tilukot to yan. Talagan sa di na maiturungan. Inawagak idirabi ngam saan nakasungsungbatan. Oh, Ethel. Agdalos ka pa hisakbay asumrag ka iti pagadalan. Makaraman ka manon kanyak numasang patak anarugit ti balay kan saan ka pa'y anakaluto. Wan, mamang. Umay ka nga rodan. Ang mga numatrapik tamanan. Umuna kalatan iti lugan. Bilinag pa'y anaimbag ti anak mo. Babae ngam awan manak nakam na.
Balasangan ta anak mo, Reza. Dangdang rampay lang. Di ka di maasyan kin ko, na? Sinong bata nakit din? Diyak pa'y tinungpakan pinungot. Mamwakla nga makiin-inaram ang mga numapatay ko. Saan ka nga kintayag amang ibaga iti dayta? Naranggasak mat iti kunak. Diyak ka ba elan nga isawang dayta? May saka pa'y. Panawan nakmanlaangan? Talaga panawan kan. Amangan no siyak ti pagbalat kan ti pungtot mo abigbigat. Amangan no adda maisawang mo ajak magustuhan. Ket si kalangarod ti madangrag. Awan lat din nasayaat. Sumrekak manlangan iti pasda kapag trabahwak. Kasano tayo ito yan? Nasip nga tanak pa na nanagawid. Awan pa yan maluganak. Ang mga numaong tanak manan kini mama ang makasangpat na kini papang at pa'y nakaluto. Manong ardon mat ngamin. San apulo sa tumulong. Umano tsak madlaw akas la isulaang ti kay kayat na. Ada lalaki ang malapsak. Ang mga nabartag takas taramidan na kanyak. Miss, lumugang ka. Itulog kayo balayo. Agyaman na klangan, sir. Saan ka nga butang kanya? Ang mga no aday ti pagawidam. No adapay agarami ti tidakas king ka. Saan ka panawan nga may maysa? Umaykan. Sana ka dakas sa tao. Agyaman na nga ron, sir. Nainbag kayo unay. Pagitam, pudno ti kinuna. Loko na gaya alalaki. Amo ka dagas ti panggapda. So ano saya, ti manugot ka. Amang ano binastos tak ngagpaiso nagmay saka ng labas kadakwada. Sigurado na ita. So asan ka na pinanawan? Kung kaya, masyak ni Adel mo. Ethel, tinagan ko. Agyaman na klaunay kada kayo, sir. Maong tanak lakit di kadagit itadakil ko na marabyanak nga agawit. Gaputa kaya't da ka nga igigir. Arapap ti may sanaganak, ti maddan iti anak a babae. Nang runa no, napintas, akasken ka. Sir, adda ka di mat anak yo abalasang? Awan anak ko. Kasta gayam. Nada ko maanak yo abalasang akas kanyag. Nagasat lakit di. Panagkunakat na kasing singpat kan nakadungdungo kayo lakit di. Kasla damot na anak ko. Kaputa na pagkadadala ka kaskin ka. Kasta? Nagimbag kayo lakit din, sir. Awan gayam. Ipadrudom lang no sa dino ti dalan ngagturong iti balayo. Narabian ka man na simbang part adel mo. Nag-overtime ka ka di man na di opisina? Saan mo tunay nanan? Ngam ti nakarabyak. At intulnog ko ng estudyante, ijay balayda. Am-amom ka di dayjay. Nasaan? Nalabsak la eh. Saan na kumakayat ti makilugan kanyak ng pinilit ko? Naimbag man ta saan ang nagreklamo. Kahit sa dino nga ti ayan na itan. Sa bahalin sa tinagawatan nyo. Inalukoy ko kunak. Ang mga nadamang bastos kang kuwana. Numuna, tadarag itay lalaki ang malabsan na itay. Dagitay nga tanabartok dagitay anak ko. Lagid di ah. Ang mga nudawatan da pa iti kwarta. Masubliak man lang ni Ethel. Ang mga binastos da ko mahananan. Mano ka din ti patapatam atawon na dayjay. Agad adalan iti kolehiyo. No, kasta... nakurang at 20 lang. Ay, no nagkatuluyan kayo kumaiti kaayan-ayat mo. Balasang kumano at anak yaw. Nanang, di yun ipalagip day ta pangasyo. Gaputa pulos ajak nagbabawian ti amin. At dandagit itatakal ko. Apag iso nakaluto akon. Impaglakit din tanarapian ta nagawid. Sanak nga intulod ni Sir Adel mo. Ang mga no kakaasyak manan kini mama. Ethel, imo ka dinadlaw isa sangpet mi. Lukatam kumamat adagusan kiri daw ah.
balasang kan. Kaslawan pa ilang banak nakam mo. Agungat man ang adagos ni mamang. Di mo ko masilawan dito Ruan. Nakasipsip nga. Naimbag ko man o sikat ang paypayad iti kuryente. Ni Ardon, ada ka din? Awan pa'y papang. Amangan no nagdiretso manan iti pagbanlugan. Taman pa'y ngalimbas sa akin. Sana mapunas iti panunot ko ni Ethel. Kaslada kakaingas na. Yakon kahit alagi pun damin. Nauli magan di biyag ko. Awanan sa pulag pa'y. Makaanahin kanyak. Nga dadagiti matultulungan. Nakaturog ak adagos, idi makapangrabi itayaw. Jak na puutan asim mangpet ni Ardon, idi rabi eh. Awan iti kwarto na papang. Saan man ang asim mangpet? Nakasano nga min. Day tala magbagim ti pampanunutam. Magustuhan ti di isa sang pati kabsat mo tap numapan kan kami na buenas. Mamang, Sanak man na mula-mulagatan? Pudno mati kunaksan ka di. No makita medyo pagadalan, di mo kumabagbagaan no talaga ananakam ka. Ay, di mo pa'y ammo nga isirbita kinasirib mo. Bigbigat, agungat kamanan adagosan. Dahil ito'y titandaan si ka babae ha. No di mi pa'y lamakita ni Ardon inton rabi kakaasi ka kanyak. sigla kumaitay ni Manong Ardon. Kadwa naman ang dagiti parkada na. At dapay kinakuyog da babae. Talaga sanan ang maigaan ti agatan. Ni mamang, damagan na lagi ti kanyak ni Manong Ardon. Hello? Awan pa'y asin mo asumumbat. Mamang ko ng mata. O anya, nakita mo ni Ardon? Ipagak nga tayo nakita ka. Payasan ka sumumbat. Anya ti araramidam. Amok nga awan klase mi ti kastoy nga oras. Nakitak ni Manong Ardon. Asit ka kumangam. Kadwa naman ang dagiti kabarkada na. Adapay kakuyog na babae. Puno ka di day tangay bagbagang. Uno padpadaksam lang ti kapsat mo. Agalwad ka kanyak. Mamang? Amok adakkel ti apal mo iti kapsat mo. Ngumno saan ka kumatang nga. Apay ka di akasta kayo kanyak, mamang. Awan mo ti basol ko, ha? Awan ti dakas nga aramidak. Siya pa'y lang nagbali na dakas. Apay agsangit, ha? Manutula ang makitam, makaraman ka man kanyak. Apay adyak marik na ti panangipatag yung kanyak, mamang. Anak dak ka diya talaga. Anya ka mat aya, Dominic? No kwarta ti ka sa pulam, di mo pa'y laimbaga itay bigat tapno di na kumay singsingaan iti trabahok. Agungat ka man la adagosan, Risa. Di ka mabain. Kitkitaan data dagiti katrabahwam. Isudan to pa'y ti pagpupungtutak. Apay ayak. Inawagak ti balasang mo. Dinamag ko ni Ardon kan kuana. Nakita na kanu akadwa na dagiti barkada na kan adapay kanu babae akakuyog da. Anya ti kaguram iti dayta no pudnumat. Saan mo na maisuro ni Ardon? Manmano pa yan na sumangpot ije balay. Dakkel ti apal ni Ethel iti kabsat na Dominic. Sumangpet tala ang inton malang makaraman kanyak. Ikanak nga rodan ti paggasolina. Anayo mo na sa ngaribo. Mapultang mo't ngatan. Tasigod mo't nga dakargana. Lima pa sa kita iti sang ti pagadalan da Ethel. Ngamjak na kita. Ang mga nasapa na gawid Apay nga takas di ti mariklik na kin ko na. Nasa pa ka asim mangpag. Kasla na unag mo ti pampanunutan. Amoy yung tintinegosyan din anang. Kaslasan na may nanaan ti utek. Awan kayem. Ada ka di pa yung nagyan ti ref? Adda pa ay. Watamot lang dito'y balay. Kan kaadwa na adi ka pa'y sumangpet ang mga aldaw. Hun kayem. Ada pa pa nakadagiti masungan ng aldaw. Siguro, agpauta kiti makalawas. Adamat kiti ni Rochelle, pangital ka kiti ni Kosyok dito ay.
Napintas ni Rochelle. Masirip pa eh. Anya nga tano isulaangan ti ayatan. Aniya. Wen, ubing pa itilangan ni Rochelle. Ngam nasurok ka 40-nan. Gamawang karon plano na makiasawa. Sayang mo. Nagpada kayo laang. Anyaya ti pagdanagan nyo iti dayta ba, nagnanang? Malagip ko ni Luningning. Ti may sa kadagiti scholar mo iti. Nangaton ti posisyon na iti trabaho na. Nanang, maripripirip ko iti nga da panagay na kanyak. Ngamdiak na baulan, ti kinasingad na kanyak. Wano aging gaita, di mo pailaang malipatan tiguram kini Rizalin. Ay na, noan nyakit nga minin tinagtungpalan ti relasyon nyo. Awan rimok makada kayo. Awanan kay tibain, Ethel. Bimalbalasangan ka nga ulbod. Mamang! Apesak ti dangaran nyo! Idinto ta ni Manong Ardon ti adabasol na! Nasabat mi ka ni papang mo. Kat impulong na ti panagapayo. Saan ka no apod no dagiti impulpulong mo kanyak? Apay ka di nga iso ti patpat sa inyo, mamang! Katsyak ti dakas! Sumpa-sumpatan na ka, Mamangin! Tibok! Masaksakit na anak ko na yan! Nga pwede pa ng pungot! Ay ko! Apay ka di naranggas kayo kanyak! Manipudubingak! Nutratuandak! Kaslasandak nga anak! muna ta ulitan pa ilaang danga. Siyak lang di makit-kita yung tibidot na! Ngam ni Manong Ardon! Kaslay sulaan ti anak ko! Awan babayin mo! Sumpa-sumpatan na kit din! Pasamak dito. Bakit tayo lang ti kinapig sa titimok mo? Day tanalay nga anak mo! Sumba-sumbatan na kit din! Nagasan na kapatpat kan! Urewan basol ko! Dakas lata di pagkit-kitaan yung kanya! Hoy! Ang subli ka! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakaida talang aruda. Tumanabutob ka pailaan. Saan naksamat akayat apaturugan? Tsak may pagsatipungtot ko iti day dyan nga Sinong basumbatan na kit din? Timubumutan ti Sara na. Naimbag ta nagtaray asimbrak iti kwarto na. Ang mga nusyak ko matimang bulbulukin ko na. Numabalin na kumaser kakit kwarto na kat. Ay! Agtal na kakit din. Agpaturog ka mo. Inton bigatan akasaritan. Si Kamat Dominic, bye-bye ang makadilatan ni Ardon. May samot na jay. Nagkabsatan dalaki din tinatangkan ti ulo da. Sa pulak ang masapa inton bigat. Nagsapa ka lakit din, anak karieng nga dal mo. Alas 4 pa ilaang iti parbangaw. Alimbasagan na kita yung nakariingak nanang. Nadlaw ko nga da kayo diti kusina. Iso aring marak maten. Ada ka di problema, anak ka oh. Ay, awan. Numalukagak. Saan ako na makaturog pa eh. Masapa pa ikid din arumara ka. Kadanto pa lang papanak sakbaya sumara ka kiti opisina. Mamigat kan to pa ilaang. Ureta aglutluta ak mataan. Makaanayin ti kape kanyakin pandisala pamigat ko. Ay kahit ada bumaknang ka no kasta ti kinainot mo baraw. Ituloy kong timang ipampan ka dagiti arang atak. Tsak umakayat garamidan da ito. Tsak kabailanan nga iptoran dagiti laklag amak kini mamang. Pat gag naunay dagiti tadakkel ko. Ngumsyak ti sanda kay kayat. Naulpit na kanyak. Aglalo ni mamang. So nasasayat na pumanawag langan. Kamat ayaw Dominic, paning singa ka ituturog. Nasiplit pa ilaan. Inak kumatang iti pandisan. Pamparak amang sapol iti anak mo. Bumalaw ka nga Rudan, dahil tuloy ko ti maturog. Hoy, Ethel, bumangon ka ditan. Agreng ka. Amang ipapudot kay ti danaw. Ludi ka gunay. Makaraman kan tumanan kininanang mo. Saan nakto na matangran pa ni mamang. Gapot na pumanaw ako.
Ethel! Kunak man no nakaluto kan, apa yan nakarugrugit nito'y kusina? Tiwanan ba in? Hoy! Diyak ka di imbaga kan kaitay nga green kan? Aldawan! No di ka paila bumangon dita, umay kasibugan iti nalamis adanom! Di mo lang maikateta nga og kalim, Risa. Bigbigat! Nakahato ti busis mo. Takasano ajak makapungtot no saan pa yan nakaluto ni Ethel? Siya akong timapan mang ring. Tapno di mo man ang tungpatungpaan kat pagpupungtutam. Takasano ajak makapungtot? Nakasingisig ang tiinit awan pa'y naluto apamigatan. Maldawan ako niti trabahok. Kat si kaldagluto ah. Ah, nakalukat mo ti kwarto ni Ethel. Awan ti anak mo, Risa. Anya, kanawan mo titirwar nga agsagsagad. Awanan dagiti arwatan na iti istante. Ken, adda imbati na asurat. Nan, kita akman. Kaya di kayat asawon da ito eh. Papang, mamang, lading itak. Jakon kabalan ti kinaranggas yu kanyak. Sandak ngay patpatag. Nasaysaya at no pumanaw akon. Sandak ko nasa pulan. Pimanawan ti anak ta, Risa. Sa pulam, Dominic! Ang mga nusan pa yan nakadayo, dayjay. Iyawid mo nga iyawid ti anak ta. Laglagi pang dayta. Itayak pag napag na. Nakatayo ako. Yung awan ti mas napapagtulong ako. Sabay ko matasanda ka matuntun dagiti tatanggal ko. Kakaasyak lang kini mamang. Saan dak mata sa pulan? Awan ka na talaga. Di patag ko kadakwada. Karbangak ti mang sapuli di pagragsagat. Asit daktay di abakat nagsagsagat iti samo ti dakkel kan napinta sa palay. Pag nang talakit ti. Ne, balasan ko. Papanam ka di amasapa. Kan asino ka itaya? Naimpag-apigat yu, Lola. Saan nakataga dito'y agsapsapulak iti pakaisang ungak. Anya? Pimanaw ka ijay balayaw? Naimbag man tawan tinalabsam ang nagpanggap iti dakis kan ka. Nagpintas ka pa'y mat nga raw. Mangan kabalasan ko, saan kang agbabainwag, ipapabalay mo latan. Lola Sides. Agsangit ka mo tan, Ethel. Pasensya kaila ko man, Lola. Amo kadagas tagsangit iti sangwanan ti Krasya. Kasangit aga makalakip iti kinaranggas na iti dadakal ko kanya. Mangan ka pa'y. Sigurado ak asaan ka pa'y anamigat akas kanyak. Gusto dyak mahalim ti kanak. Pilitem ti mangan. Noan yaman ti problema. Pagsaritaan taan na imbag. Naging pagkayo. Marik na tayta. Ura ita lang nga makita kayo. Kanay sarungak na ang buka na sayaat kayo. No kasta ko mamatagay tinadakil ko. Apaya na danon ka pa ilang dito'y balay, Risa. Saan ka din nasumbrag iti trabaho? Inawaga kong ti amamok. Sana pa'y laga sumbrag ita. Anya pa'y tiganas kong agtrabaho kat Napanak ka dagiti amok akaadalan ti anak mo. Saan da kanumat anakit kita? bayamon. Maangsan tumot na dayjay. Saan na pa'y akabalan abyagan ti bagina. Balasangan, ngam narwam pa'y lamang namnama kadata. Amang ano nakitaray mo tan iti kaayan ayat na. Kat, dinamag mo ka di kadagiti kaadalan na no addan boyfriend na. Saanak pa yan nagbay kasi mang pati di opisina, nanang. Nakawag kayo man. Asapol yut kwarta? Adel mo, at asimbang bay dito'y balay. Napintas a balasa. Pimanaw ka no ijay balay da. Na, tapay ka no. Naranggas ka no dagiti dadakkel na.
Ang mga nasukir man. Nasingpat nga ubing. Masyanak pa iti lang anak. Inawagan ka, no kaya't mo apasang bayan. No, kaya't nalagid diti makipagnad ka na tayo. Ay, kwa, anya kumatarami din na dita. Agad adal ka di ba? Huwag ka no, agad adal iti kolehiyaw. Kasano nga rodan? Sayang no agsarde nga agadal no pimanaw yi balayda. Ay, sige na nang. Sa pagtulangan tagawid, madamdama ta kasarita. Sa dino ka riti ayan ti sa ngaili tayong ipagbagayo. Kahit ko akasarita, no anya ti kunana, itulnog ko yi balayda. Mabait lang tapok kawa ka na. Ay, Ethel, rumwar ka iti kwarto. At dante anak ko. Kaya't nakakano akasarita. Ah, Ethel, kunayo na nang? Wow, rekla nagtibayo. Mabayin na ka makisama iti anak yung Lola Sedes. Ah, si kangagpaiso. Ethel? Sir Adelmo? Agam-amu kayo? Anya tinapasamak. Apay manaw kayo balayo. Mabayin na klaunay ka na kayo, sir. Naira na pa yada kayo tisimang bayak. Ay. Pumanawak langan. Saan? Sanda ka apalubusan kanda nga pumanaw dito balay. Ang mga nun niya pa iti mapasamak ka. Itulog ka langan di balayo. Saan? Pangasiyo. Saan da ko mga supsupli di balay? Apay, mabuting ka kadagit dadakkel mo? Kababain ko maistorya ka na kayo. Sige, kahit ko amang gaganwa niya rita. Nadagsan ulit ibaraw kong ko amang istorya ka na kayo, sir. Nahanggas unay dagiti dadakkel ko. Aglalo ni mamang kaslasan na anak. Sige. Baliwan tantulangan ti agsarita ito bigat. Sumrep ka ni ti kwarto. Mabayag ka di pa'y amaluto day Tarisa. Itay pa'y amabisinak. Rabi, Saan ka man amang buwisit? Saan ka kadipay anabsog iti pulutan dita kantina? awan mat tinaima sa pulutan. Sa mangrugida nga gugulo. Pinanawa kita na. Saan mo kadi nakita ti anak mo? Damag ko na sumok nan ti aginom iti nasanger. Day takot, tani itil na ti makitkitam. Anyang rodita. Gapo iti ipapanaw na. Mapilitan kan nga gluto. Saan mo nga ipalagip dayjay a babae? Imbis anapan ka nakisango kadagiti sanger dita. Sika kuman ati nagluto. Kasla na unod ti pampanunutam anak. Ni Ethel ka day ti pampanunutam? Masyanakin ko na. Idi mama mo, yak amo nga dakas di kadakla problema na. Sayang ti kinasirib na. Mas daawak man kadagiti naganak ken kuana. Ado ti agar arapaap a maaddaan iti anak a babae. Ngem isupay a babae ti irurumenda. Kapotag sang sangit latan, pinastrek ko ni ti kwarto na. Baliwak to lang nakasarita inton bigat. Ngem kayat mo kaday apasang bayan dito'y balay. Wan na nang, tulungak iti panakatal na. Mano ka di pa'y tinabati a pagad-adalang. Kabaalam ka di pa'y. Kabalak pa'y. Awan mo't pangipanak iti kinabaknang ko. Tada kayo lang ti pamilyak. Nyakit di mo pakapuanunutan nga mga sawa. Ipalagip yung mananday ta. Sige, sumurik ako ni ti kwartok. Ingkay mo't maturugan na nang. Nadlaw ko ang nakasilaw pa ilaang iti kwartong. Katpudno, siririing ka pa ilaang. Nangag ko ti pa nagsarsarita yo itay kini Sir Adelmo, Lola Sedes. Tsak unay na awatan ti nagsarsaritaan nyo. Nagsangsangit ka manan. Malasin alumlumbag dagiti matam. Tagsangga sa takanay pasngay. Inurumantak matlaang dagiti mismo ang naganak niya. Sa naglaw ko man anay tao. Saan mo kumasawan dayta, Ethel? Nagasat ka, tanaykan ka iti gundaway, ama sirayam ti lubong. Kan manamnam mo, ti imnas ti biyag.
Naimbag ka di ti agbyag. Itito kabayatan ti panagubing ko. Tsak napadasan ti nagragsak. Panubok laeng dayta. Pasat ti panagbiag ti amin. Saan mo amarik na ti ragsak, no saan mo amapadasan ti agsagapa. Ikarigatam ko mati makaturo. Nakatulog ka kita'y malam. Ngam, pulsa-pulsat lang. Lola Setes, agyaman na kiti pa ng basang bayo kanya ka. Kaya't mo kadeti makipagnaag ka na kami. Mabainak launay. Ngam, awat mo kasama niya sa bayan. Sige, maturog ka. Kasarita na kamanin ni Adelmo inton bigat. Makapampisit mata kita karuba. Nasapsapa na lakit din o marimpagaw. Agam, bigat matgaya man. Ay, kapilitan abumangon akon nga agluto iti pamigatan. Mabwisit akmanan ang makalagip iti panagtalaw ni Ethel. Awan matnam na kadagiti agama. Kunak no saan ka pa'y nakaraing risa? Agluto ako man. Sinapsapam man nga tanti nakikaaruba. Daka sa damag. Nabagkong ka no ni Ardon. Kanya ti kunam Dominic. Saan ka magrabak ti kasta? Sanak pa'y nakamurmuray. Dahil tati pagsasaritaan dagiti ka aruba. Naging gada ka no iti parbangon a nagiinaw ka dagiti barkada na. Aging ganag tungpal iti panakabagkong ti anak ta. Kasano ti kasasad ni Ardon? Diyos ko, ispaling niyo kumati anak ko. Diyakan mo. Agpilas ka antayin tayo di ospital. Uray na ito'y laktan ti kawas ko. Kaya't ko makita no niya talaga ti kasasad ti anak mo. Umay ka nga rudan. Di mo liplipatan ti walit mo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dahil dati nagsaritaan may kininanan. Tulungan kayo ti panagadal mo. Agyaman naglaunay, sir. Sayang, nagsarding kayo ti panagadal mo. Wan, sir. Oray nagtalawak ki balay ni. Kaya't ko ti makaturpos iti panagadal ko. Imadayo iti pamilya. Tapno masurusurok ti agsolong agbyag. Amang ano ito madamdama? Oh, agsangit ka manan. Malagip mo man ti kinaranggas ni mamang mo. Lumabalin. Tsak kay talagi puanan. Kamakasana malipatak. Kat nagbalin na pa sa tipyag ko. Oray sana nasaya til nakam mo kadakwana. San ka nga gimulay ti guram? San ka kuma anay pasngay no sanaga po kadakwada? Agyaman na kadagita apatigmaan nyo kanyak, sir. Sapay la ko, ma. Tay di kada kita din mayo kini Lola Sedes. Kat makarik na kiti talingan-ngan. Tap na mapadasak mo ti agragsa. Naimbaglaangan no saan anao nagdagiti sugat ni Ardon. Sapay ko mataday tanti pagnakman na. Agsasaruno ti pagmalasan. Diyak nakastrak iti trabaho iti kalman. Gapo iti panaglibas ni Ethel Apimanaw. Sa nabagkong ni Ardon. Uri agawid tapay lang. Tapno makadigos ka kan makasukat ka. Sayang, manglangan ka man nga agtrabaho itangal daw. Basol amin daytoy daytay a babae. Makitak lang. Ay la. Saan ka na sumanaupay? Umay ka kitin. Sugyak to ni Ardon inton maitulnog ka. Kapilitan asyak ti agsardeng agtrabaho. Tapno babantayak ti anak mo. Agyaman naklawanay kada kayo kin Sir Adelmo, Lola Sedes. Pinasang baydak ditoy. Kan pagtuloyan dak nga gadal. Maasyan nga ni Adelmo ken ka. Nagimbag kayo. Da kayo lang ko man tinagbali na pamilya. Inar-arapaap ko ti maadaan iti apo ko a babae. Taksang kasa kasaan anak katuluyan ni Adelmo ti sigod a kaayan-ayat na. Saan ka din ang nag-asawa pa'y, Lola? Saanan ang nagayat pa'y? Impamay sana ti nagpabak na.
Dagiti pagad-adalan nati impilang na nga anak. Adagay ang pagkadadalan nyo? Ay, talaga anang imbag kayo. Nagasata kasi mangbay kada kayo. Ay, napanog lang arudan datawa nagmalmalaman nagtrabaho. Pagsangpatan pa yati agluto matitipang rabyan. Kanayon ka lang nga agpungtot, Risa. Ay na, malagip ko mananday jay a babae. Awan pa'y kaditidamag mo, may panggap kan ko na. Kasano ang masangog da ita? E din to abinan bantayak ni Ardon iti ospital. Kuna ti doktor, makalawas na iti ospital. Nagbayagan. Kat saan mo't anak haro dagiti sugat na? Ay, makaamu ka mang bantay kan ko na. Diyak ka ba ilan ti agpuyat? Kat ni, nabanbanugak. Kasaritak to ti may sakabsat ko. Akasin nublat ko amang bantay kini Ardon. Naghahasat ti loko, ta saan anapakarwan. Barang day tuyan ti pagnakman na. Nagsapa ka na nagriing Ethel. Naturop ka kumapailaang Narwama ka masapa nga gririing, Lola Sedes. Siyak ti para luto iti pamigatan kan para dalo si Jibalay ni. Nagagit ka gaayam. Narwama kon manipot iti ubinga. Kasla tagabot ti kaya rigak kadagit itadakkel ko. Naimbag ko manusan lang asyak ti makitkita da. Ti bidot da. Ti kapsat ko saan da makitkita. Nga uray numadi ti aramidan na. Ay na, agsakit lang tinakam mo no malagip mo ti pamilya. Pasensya kayo, Lola. Malagip ko lang amin. Angam, adamat pagimbagan ti pan nakatagabok iti bukod ko nga ina. Kabaila kitang ti agsulsolo ng agbiag. Day tamat ti pagimbagan ng agpaisaw. Sakbay aso marakak iti pagkadalan, adun ti naaramidag. Kabayatan ti kaadda kita dan nayo. Tulungan kayo nga agluto, kan kadagiti dadum at trabaho diti balay. Tapno saan ka amapannog unay? Si Kante agsagat iti arubayan. Makaamu ako nga agluto. Sige, Lola. Agdalusak to pa yun iti sanas. Naimpaglakit din. Tauray nagtalawak ki Jebalay. Nakapagtuloy aglat na nagadal. Ay, taksang kasat at kadagiti tatakkel ko. Ngam nakasatan. Tasimang bahay kiti pagtaangan da Sir Adel mo, kan Lola Sedes. Naging pagda kanyak, isuda itan ti pamilya. Kumusta nga tandag iti tatakkel ko? Amok. Awan bibiyang da kanyak. Naragragsak na pa'y nga taitan. Tapi manawa kay Jebalay. Makalwa aklaang numalagip ko ni Mama. Ang mga numarabianak nga agawid, Dominic. Mga rabiyak tun iti restaurant. Tay supay apakabanugak ti panaglutok. Makamu ka matan iti biyag mo. Uray tabantaya mat ni Ardon iti ospital. Adda ti kabsat ko amang iluto kanya. Ngem masapol ko ti kwarta. Amang ano adda pagatang ti doktor nga agas. Alam ti sangaribo. Day talang ti maitad ko. Makaamukan amang remedyo iti kurang na. Amok nga do ti urnong mo iti bangko. Jack pa'y nga rod na kay Ruar, Dominic. Barang masangok inton madamdama. Ay na, maibos ti urnong ko no kastoy laang. Ano Sam? Basol ti anak mo ti pan nakabagkong na. Awan ti maitulong dagiti nang dangran kin kuana. Gastos laeng no agsak lang ka. Si kagayan ti bagbagat ti sekretarya ka sa ngailig. Naimbagta na tuntunam ti opisinat. Nagdakkel gayam ti pasdag ti negosyo yo, Sir Adel mo. Malablabsak day ti idi. Da kayo gayam ti akin kuko, ha? Nakaumay ka man. Daka di problema. Masapa malpas ti klasik iti kastingal daw. Ijay ko mabalayo akasarita kayo ngam. Napanunot ko ti agpasyar dito, eh. Anya ka din jay. Tapno makapagsupapak iti panang paadal yo kanya. Nadabakan ti nga oras ko. Uraan niya ti patrabaho ya kanyak dito opisina yo, sir. Ang mga makapik to iti panagadal mo ti panagtrabaho mo dito opisina. Ada dagiti pagadadalag, ajak agur uray iti supapak.
Madanagan at lakit din no apay adipay sinmangput ni Ethel. Nagkuyog kayo magkaayam. Imbay yung opisina. Nagkuyog kami mata na nagawid. Madanagan kayo kadino dadakas ang mapasama kanyak, Lola Cedes. Siyempre kargoda ka. Napatagkan kanyak Ethel. Kaslapod nun nga apukog. At dalaki ti sungsungbatan mi iti pamilyam no kas pangarigan at pa kay sagmak ang kabayatan ti kaadam iti din nami. Awan bibiyang da kanyak, Lola. Abangan wag sangit ka manan. Ingkag sukatan. Agi na natapay, sakbay amang rabi tayo. Nadlaw ko ang nalidayan, itim palagip ko ti pamilya na. Sila makasangit pa kitdi. Pagpapauyak nga ron dagiti na isawang ko. Talaga nga dagura na iti pamilya na. Agpaspasugnod lang ata. Napaliiw ko ang nasingpot ni Ethel. Manakang. Saan ang masapul nga ibaga no anya ti aramiden na. Dahil nga rutin maya na yung opisina. Kahit na ti tumulong, no at bakanting oras na. Marigatan laki di. Makaanay ko man at tumulong ka dagiti trabaho dito'y balay. Malaksid no iti bakasyon. Mabali na makatulong. Kas kumano agpa-overtime ak iti malam ti Biyernes. Kung nagpatulong ak iti trabaho kiti Sabado. Tumanabutob ka manan, Risa. Di mo ka di pa'y naawat nga awanan ni Ethel. Hoy, saan mo nga ipalpalagip kanyak dayjay a babae? Agpurekla ang tidarak. Kat, saan ang abugkawan na? Dominic, sikatin na nga to ti boses na. Kasano adyak makagura? Di man lang nakapagdalos ti kabsat mo mat dito'y balay. Nakarugrugit pa'y ti kusina. Agyaman ka pa'y tamaanusan na ti makipagbantay iti anak mo, Risa. Saan mo nga ipadpada ti kabsat ko? Ti panang tratom kini Ethel. No di mo kayat nga arabisan ka. Dominic! Amumon, no makapungtutak. Sa anak ang makataptapal. Iso abalagan ka, Risa. Di mo padasan ti mangingato iti busis kanya. Saan mo apagpanakkel adakkel ti matmat gadam. Naimbag ta nakaruar matlaangan iti ospital ni Ardon. Dakkel amulis tiyat imbunga ti panakabagkong na. Barang agnakaman ti loko. Saan ngamin ang maibalbalay? Katday chay mat nga Ethel. Nakarwaran iti ospital ni Ardon. Ngam di naman lanay turad as sinarungkaran. Amang ano saan na anadamag tinapasamak ni Ardon. Nakaadayo nga tan. Diyak lapat dyan ama ibturan na ti agbayag adi agparang. Saan na pa'y akabailan ti agbiag? Balasangan ti anak mo. Nagagat. Kabaalan nan ti agtrabaho. Tapno anya? Tapno agpanakkel kanyak? Di ko namkit di Dominic. Amang ano nakiasawa day jayan. Nagmanoan klase yun itong bigat. Ayan na tararamidam kat ni Rabin. Tapno di pa isuntong aramidak, Sir Adelmo. Nanya ti kabalak nga aramidan ita. Diyak mo ni pabigat pa'y. Magustuag na ita panirigam. Dayta a kinaagawam. Adayo lakit di timadanon mo. Sapay lang kumaan, sir. Aywan gayam. Awan ka di sa rakit opisina yun tong bigat? Piyesta opisyal nga may nintong bigat. Ngam dagiti empleyado ti kayat na tagtrabaho intong bigat. Sumrag da. Doble ti sweldo da. Sir. Awan matlateramidag. Mabaling nga umayak to tumulong? Kasapulak ti extra income. No, kahit mo tagtrabaho iti opisina intong bigat. Nasaya. Oray si kanton ti kadwak nga overtime. Mabalilat ta, sir. Nagpakada ti sekretarya. Sa batan na kano iti airport ti kainayat na. Kan, tapno makaliwak sa imutan. O sika, imbis nga agtrabaho ka, agpasyar kayo langan kadag iti barkada. Ay, sa anak ang makibarbarkada, sir. Pinawilan takdag iti dadakkel ko. Agtrabaho aklangan. Oh, nalaing kagayam. Delikadon sa amot ti sekretarya. At da ka namang sukat kin ko na. Ure agsardengak sa langan nga gadal, sir. Agtrabaho aklangan diti opisina yo.
Nasay-saya at madlaag na makaturpos ka iti adal mo, Ethel. Wan sir, kuma. Hmm. Inton sumaro no a semestre, umakarak ko man iti sa balya pagadalan. Mabuti nga kamin, amang ano da makaidanon ka dagiti dadakkel ko asumsumra ka kiti pagadalan. Saan ka kadi ama iliw wadakwada? Isurat isan ang mailiw kanyak, sir. Nagparangak man kadakwada. Inton adan mabaling ko nga ipagpanakkel kadakwada. Sir, ituloy kong trabaho. Sige. Napintas kan masirib. Saan nga ta nasayangan dagiti dadakkel na kinkwan? Talaga amat nga impay-paysoyo tinag-overtime iti Rabi iya. Agam kaslasaan anapanog ni Ethel. Naragsak iti simmangpet kayaw. Talaga nagagat nanang. At napagimbagan di pan nakatagabo na. Mabalin na mautob na matlang da ita. Masirib. Ngam na ko na kanya. Ano agparang to kadagiti dadakkel na. Addan mabalin nang ipagpanakkel kadakwada. Nagsapakalakit di anang sukon kanya kon Dominic. Ano awan trabaho mita? Masapul ang maamuam daytoy. Adda na kaidanon kanyak, nakita da kanon ni Ethel asumsumrak iti pagadalan. Kat, anya kumakanyak? Saan ka din na napatag ti anak mo kin Risa? No sumsumrak mo't lang iti pagadalan, kaya't nasawan, asaan anak ka dayo? Bibiyang ko pa'y. Anya ti kayat na pagparangan kanyak? Agpanakal? Ti masapul ang maamuan ta, no sa dino ti simmang bayan na. Agis tambayak to iti sango ti pagadalan inton bigat. Ay pinagururat kini sa atin mo dito waiting shed iti luar ti universidad. Inawagan na kita yatawasan na kano ta itukot na kiti pakimitingan na. Agsip nga tan, awan pa'y lang. Ang mga no saanan ang matuloy nga itukot na. Ipapang, isuday jay. Ala, kasan dito eh. Nakita na ko na. Ethel! Pinagun na yan, Ipapang. Pumalasiwan iti kalsada. Ethel! Alis from tilumugan. Katado tilugan na sumarsaruno. Babitan! Imbaglakit din ta pinatrayad agos ni Sir Adel mo tilugan na. Kan traffic iti bangin ang kalsada. Pasensya ka no nabayag ka anaguray. Awang kaya. Sana matuloy ti meeting nga pangisuruta kumakin ka. Inton bigat ka nun. Apa ya bumbumsag ka? Sir, nakita na ni Papang. Anya? Saan nyo siguro anang iti pinukawanak? Naimbag ata pag isuadimtang kayo kan traffic ti kalsada itay bumalasiw kuma. Saan mo ka di kaya ta makita? Dagiti dadakkel mo. Sapsapulin na kalakid eh. Mailiw daking ka. Mabuto nga nga subli iti palay, sir. Ang mga nonya ti aramidan ni mamang kanya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan naklakit di nagbigdot? Ni Ethel di nakita. Saan na nga taanang ti panang pukkaw ko kinkwana? Wino di nakintaltalak. Sino nga taday dyan nakiluganan na? Saan ko maatrapik itay? Nakamakam ko kumaida. Partakak pa'y tagpataray. Uray ta saan na traffic. Naskan ama panagnakak no iso at talaga ni Ethel Dayay. Lola Sedes, agyaman ak naunay. Nagadun tinainom mo adanom Ethel. Ngam bumbumsag ka pailaan. Kasta unay pa yan alingat mo. Ay, iti saan mo ti balay tinagsardeng ang tilugan? Apo, umayak man. Di Papang, natuntun na tan ni Papang, sir. Saan natagam ngayon gaan asinurot? Kasan nga ro daytoy?
Sangwag ni Papang mo tapno makapagsarita kayo. Saan? Pangaasiyo. Saan da ko mga itang kinipapang? Sanggaan, sang. Nanang, mapanggay ti kwarto. Siyak ti makisarita iti ama ni Itel. Nisungag paiso dayta. Naimbaga rabim kapsat. Anya ti maipay ko kada kayo. Siyak ni Dominic, anak ko ni Itel. Oh? Sino nga Itel ti ibagbagam? Saan kan ngaging ko kanapay? Di mo ilumang ti anak ko. Malasin ko ti kotsem, alimuganan na. Amang ano kapadpadala ang tilugan ko tinakita. Sangsangpot ko lang. Nagapuag iti hotel ang nakimitingan kada iti pada ka ni kusyante. Agalwad ka no agululbud ka. At dalang dakas nga naramid mo iti anak ko, makitam! Amang ano nagbidot ka lang, Dominic. Saan amay may sa tilabang akabalyo? Sigurado ka ni Ethel tinakitam? Wan, ni Itil dayay. Pinukawak. No iso talaga ti anak mo. Apaya saan na ka nga intaltalag? Amang ano sa anak anangag. Agsubliak ijay. Mapanak nakaklaang ilamlamang na ti anak ta. Kunam adisente ti nga, jay nakiluganan ti anak ta. No bak nang anigosyante, ibabain na nga ta ti bagina. Napintas ni Itel. Amang ano ginundawayan na. Mala, ni Ethel no ni Ethel. Mabalin ang nagpanunot kat nakiasawan iti dayja a lalaki. Pimanawen, iso abaybay amon. Lola Sedes. Nangag ko ti panagsasaibag mo, Ethel. Kanadlaw ko nakasilaw pa iti kwarto. Iso nagtuktuka. Mabutbutag, Lola. Ang mga nagsubli ni Papanginton bigat kat makita na. Nung amin tamakisarita ka kenkwana. Saan da ka asapulen no saan da ka apatpatgen. Agpadpada da papangkan mamang atsak narik na ti panangipagtagdakan niya. Mabutungak no niya ti aramitan ni mamang kanyak. Tsak kaya ta may ramraman kayo. Uwan nga agpaiso nanang. Nagkuran ako ni Dominic. Nagapoy ti panagulbod ko. Pumanawaklangan di ti balayo. Saan apok? Napatagkamutan ka na kami. Sanda ka palubusan na pumanaw. Ngam na makita nak di Papang. Ang mga no niya ti aramitan na agsubli lakit ti dayjay. Amukon. Densal dati kayim ko abong galo. Plano ka paabangan. Nasaysayat no iya kalangag net. Ngam kabaalam ka dito agmay-may sa? Kabaalak mat nga ta, Lola. Sapay lang kumatasaan da ka matuntun ni Papa. Dula di kwarto dati abalay. Ada kusina kan salas na. Dahita lang ta kurang kadagiti alikaman. Saan abalin, sir? Adalaki ti paglutwa. Mabalin pa'y mat siguro dahil basit nga electric fan. Agawit akpay lang, tamangan wag subli na dya Dominic kaya balay. Kit pagatapan na, nasan na kamadanon. Sige, sir. Makamu akong dito eh. Agsubli ak to intun madamdama, itulnog ko ay pagadalan. Agyaman naglangan, sir. Ngam, uray saan na kuman. Amangan makita na tantumanan ni Papang. Namnamag agsubli ka. May isa ka negosyante. Katsana nga garami diti pa kay babay na. Agpada ta lalaki. Sanak nga lilawan. Anya talaga ti panggap mo iti anak ko. Tapno mapukaw ti panagduatuam. Nawaya ka mang sapol iti anak mo iti balay ko. Itel! Lumuwar ka kuma! Sumurot ka kanyak! Mailiw una yan ni nanang mukin ka! San ka ngagpukaw ta kababayin ka dagiti karoba? Itel! Agparbeng ka kumala. Nawaya ka asumrek no di ka mamari. Nagasat ka! Tamakatupulak pa'y! At data lang amin dito'y balayo! Nasaya tamom dayta. Tano sa anak ang makapagtipal. Papulis ka. Saan tumot nga tan ngagsubli ni Dominic nanang? Ngam uray umay tumanan. Saan na makita ni Ethel diti balay? Ngam numaduktala na anagulbot taken ko anak. Kasanon anak? Saan nga taapod no? Ti kunana ang mailiwan ti inanaken ko anak. Saan tayo ang makasigurado nagsasaw na yeti po no?
Ni Ethel ti pagdesisyonan ta. Itulnog na to ijay nangitarusam kan kwa na. Agdalusag, urayag ama kasangbat ta kasaritak to. Makamukay ti dayta. Sige, tulog kayo. Nasa nabaling nga inton aldawan na sumure ka kiti opisina. Nagkatangak pa'y kadagiti kasapulan na ijay. Kaasiman, no sabali nga taatao ti simbang bayan na. Sayang ti masakbayan na. Masirip pa'y matngaro. Payo ak. Sabay lakuman. Tasaan na ka makita ni Papang. Uray niya di pagpagkata. Tsak kayatan ti agawid iti balay. Mabainak launayan ka na Sir Adel mo kan Nana Setes. Iturturot ko ti pagpakaasing nga umakarak iti sabali nga universidad. Saan abaling nagtrabaho ak iti negosyo ta? Daytoy ti kagurak nga aramid mo, Dominic. Apay ayaan na ginom ka nga agmaneho. Dandanitan na idong paritay. Maluksawak la unay ka day at Dominic. Gapot abak nangan? Di ka lakat mabain Nagbidot ka laang. Anya ko maaga po nga ilamang da ni Ethel. Anya ko matimaghanap da kan kwa na. Risa, balasangan ni Ethel. Napintas ti anak mo. Day taman pa nagmanehom ti asikaswam. Jakpay kayat ti matay. Ang sublin tumat laang dayjay a babae. May samot nga min dayay a babae. Saan kanton nga agsubli ijay amang riribok? Mangibabain ka. Di kakit din nagtrabaho na imbag. Ala, imay kayo matkayam nagdalos dito'y Lola Sedes. Nakababain pa'y kada kayon. Supay nga aramidan iti panagapum iti pagadalan. Nakaluto ak payan iti pangrabian ta. Ay, nakasaritang ka din ni Adel mo. Saan pa'y Lola? Imbagakan ko na itay bigatasan na ko nasukunan. Ado pa'y kiniti pakakumikuman na Aldawan itay simrag iti trabaho na. Kompleto gaya man ti alikaman. Ayun gayam, nagsubli ka din ni Papang. Well, tapno mapnag, pinastrag mi. Mailiw ka no una yan ni mamang mo. Saan apod no dayta Lola Sedes? Ijak mamati. Ululbudan na kayo lang. Agsangit ka manon apo. Pasensya kayo lang. Agparangak lang kadagiti dadakkel ko. Nadan mabalin ko nga ipagpanakal kadakwada. Kat pagbabawian dati pa nang irunumanda kanya nga anak na. Mababainak launay kada kayon, sir. Nagbalin akong adadagsin nyo. Saan mo panunutan dayta? Saan lang siksikat itultulong tapno maaddan iti naranya ka masakbahin? Nalablabas ti ipapayo kanya. Uray kaskasano kat makatulong ak kumamat. Isa, palubusan na kumatumulong iti negosyo yo. Sige. No adalagi ti panawin mo. Ngamjak kaya ta makapikto dayta ti panakadol. Nasamsam iti bunga ti baligi no pagrigatan, sir. Talaga manakam ka. Sana nakaskas tao. Tamasirib ka. Gapo kadagit ti linakam ko kadagit ti dadakkel ko. Nagnagamak. Kasla sana nakapapati nga danagan nakakasjay niya, sir. Saan nga ta amarigatan ni Ethel kabayatan ti panagadan na? Agtrabaho pa iti kumpanya. Saan mo ta kanayon na? No adalang panawin na. Sa iti makaran na pagadalan, asidiglang iti pasdek ti negosyo. Itata na kaaka rin iti pagadalan. Saanen ang matuntunan dagiti dadakkel na. Saan matan ang nagsubli dayjay a Dominic? Sangkay baga ni Ethel. Agparang to kadagiti naganaking kwan. No adda ni pagpanakal na. Nakaron sa tigura na kadagiti dadakkel na. Diyak amo no anya ti adda ti panunot na. Saan tayo nga mo? No adda ka po na no apay apimanaw iti balayda. Kaya't nati agsamakad iti bukod na akabalan. Anya kamatan, kanayon lakit din amasangpatan ka na bartag.
Di mo pa yan masangot timang sukon kanyak. Di mo mo't kayat ngamin nga agmaniwak anabarte. Gapot ajak pa'y kayat ti matay. Anyaya ti pagkaskas taam. Di mon sa payan may yulot yung trabaho. Manon abigat ken malam aran rantaak ni Ethel iti pagadalan da. Saan ko nakita? Ang mga no nagsardengan nga agadal kat agrigrigatan. Isardeng mon ti aginom, nabartekan. Ikanak man iti kwartam. Kurang pa iti na inom ko. Manjak, ibartek mo kit din ti pagrigrigatak. Inak manganan, mabisinak una yan. Ikanak mo ino saan? Ibatanak! Masaksakitan ak! Talaga ang masakitan ka no sanak nga ikan iti kwartam. Anya! Arabisan kan. Pungut-pungutan ka, kayat mo, ha? Napangamit di Korea ni Sir Adelmo, Lola Sedes? Ti sekretarya na tinakaibaga itay na panak di opisina na. Saan ka di ang nagpakadagan ka? Nabayag ka nung na di ka na pa ni di opisina. Makumi-kuma kami iti pagadalan. Imbagak pat kan kuha na day ta. Maawatan na nga ro, ti kasasaad mo. Uray ni Sir Adelmo, makumi-kumat. Da kailangan tim umay dito eh. Apay nga takas to di marikliknak. Kailiw kumatan ni Sir Adelmo. Adapay talungal daw ko diti Korea. Kumusta ka ta ni Ethel? Biniling ko mo ta na yung bag ni Nanang. Inrantak ti sana nagpakadakin ko na. Ngam, kaili ko matan. Kahit ko alabanan tiriknak. San kami na may parpang. Ang mga no, awagak man kiti ni Nanang. Kumusta ni Ethel kinkwana? Hello, anak. Nakaawag ka man? Saan ka kadipay nga agawin? San pa'y Nanang? Talupengal daw ko dito eh. Kumusta ni Ethel? Sarsarong kara niyo matlaan? Wen, saan kagayam ang nagpakadakan ko, ana? Nabayag pa yan adi mo sinarungkaran iti pagnanaudan na. Kuha Nanang. Sige Nanang. Kastapay. Baliwak naman iti umawag. Bye. No amo hila ko maalikliklikak. Anya nga tatimak ko nada, iti da ito'y amariklik na. Simbangpat kayo gayaman manipot iji Korea, sir. Agyaman na kadagiti sarabo, ha? Inyawat kanyak ni Lola Sedes. Nagustuhan mo lang dagiti ginatang ko akawas mo. Basta naggapo ka na kayo, magustuhan. Ethel. Sir, apay akas tamatan di pa nang kita yung kanyak. Pakawan na ko ma. Saan ko maarumbang da ito'y amariklik na parakin ka?